Infelis, felis dia. Mefsa, Mefsa pull e trigger, nan a kore kuné. Tur esaki nos ta bay brinda bo den otro edishon di Kayente di Wega. Prepara bo, un programa interesante nos tin pa brinda bo. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei t'e poder di por skohe konsiente i sin límite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na 432 3000. Banco di Caribe. Mi casa awor. I nos ta bek den e programa, anto manera nos a primintí nos ta bai purba hasi kontakto aya na Bermuda ku kapitan di nos selekshon nashonal Leandro Bacuna. Leandro, felis dia! Kon ku bo sta? Kon bai? Tur kos ta bon? Ata nos aki mi ruman, kon kos ta ku bo? Nos ta bon, nos ta bon. Preparando pa wega mañan. Awe nos a kabe kome, awor ki nos tin lunch mèrdia, despues nos tin ultimo training pa wega. Sí. Promé ku nos bai pa e wega di selekshon ta bon pa nos papia di bo mes forma. Hungando pa Bandimar Spor aya na Turkia, bo ta hungando hopi bon, hinkando hopi gol, hungando un posishon tiki mas avansá. Komo mes ta sinti bo mes hungando aya na Turkia awoki? Ya, anteayer mi ta papia ku mi ku mi ruman chikí Jekoy. Mi sinti mi hopi hopi dushi. Mi ta kere nan ta apresiá mi komo un hungadó tambe ku tur ku nan kuma hasi den mi den mi karera. Anto mi tin un manera un liberdat ku mi por djis hunga mi mi dushi wega wega bala. Anto esei mi ta kere komo un hungadó esei ta masha masha dushi mi. Anto ya awoki e lastu par di weganan bo ta mira tambe ku ya mi a kuminsá hinka do tre gol anto ya mi ta den den bon forma. Oke, si advocaat pidi bo un tiki mas avansá den e si ya Leandro kai for te bek mi ta kere awor si net nos ta bis'é puntr'é si advocaat pidi bo un tiki mas avansá den e dos weganan aki bo ta kla pa hasi esei fásil tambe no? Sí, ya, ya, mi ta, mi ta purba, mi, mi lo hasi mi, mi best, so, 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 den seleccion mi ta hungando un tiki mas como mediocampo, anto tin, nos mes tin par di un hungador mas ataca den nos team, ke men, ya, akinan mi tin un otro rol, pero ya, mi ta, mi ta fulfill e rol ei ku hopi amor. Awor ban p'e kos mes, nos tin dos final Den e siman ku ta bin aki. Mañan, anto despues, nos ta papia di esei ma Jamaica. Ban kuminsá ku mañan. Mañan ta un wega ku nos mester gana pa nos yega kontra Jamaica. Kon bosan komo ekipo a papia riba e wega aki? Abo ta kapitan i alabes un di e lidernan. Kon bosan a papia entre bosan pa e wega di mañan kontra Bermuda? Ya, bo ta tende hopi hende ta papia di e laatste wega kontra Jamaica, e laatste wega kontra Jamaica, pero mi ta kere e e wega mas importante ta e wega ku nos ta hunga kontra Bermuda. Mi ta kere ora ku bo por sali gana akinanan ku ya, mi ta bisa dos, tres gol, bo ta haña un tiki konfiansa pa bo bai e laatste wega kontra Jamaica tambe. Mi ta kere e wega di ku nos ta hunga mañana ta mas importante ku e laatste wega pa nos tin e konfiansa pa no por sigui pa nos logra nos doelstelling. Sigur. Leandro, tin un realidat tambe ku seis hungadó, inkluyendo bo mes, tin karchi el i mester evitá karchi el kontra Bermuda pa no keda un suspenshon. pa e wega kontra Jamaica. Boso a papia esaki tambe, ki prekoushon, aunke ya futbòl bon por tin prekoushon, pasobra kiko tur ku por pasa den wega di bala, kiko boso a papia pa e ora di tene kuenta ku boso tin karchi el, anto pa kolmo algun adó klave? Ya, ami mes a bisa, a mester papia ku mi ruman chikí ku loke a pasa nos den ultimo Gold Cup, ku nos tin ku siña di nos foutanan tambe, ku ya, esaki ta un wega pero bo tin ku wak tambe, so e wega, e lastu wega ta bai bira un wega hopi hopi importante, anto nos no por falta un hungadó, ke men tur hende mester tin nan kabes Ku ora bo tin bo kachiel, sorry sorry pa ora bo tuma un wega pa bo no por kue un kachiel mas. So si nos perde un hungadó esei ta bai no no ta bon pa nos bai e laatste wega. Ke men nos nos a papia koe pero mi ta kere komo hungadó tambe bo ta sinti tambe ku ya e koke ta un un momento den bo bida ku ya bo no por bo no por hasi fayo mas. Ke men ya awor ku bo tin hunga ku bo ku bo ku bo kabes hunga ku bo kurason semper. Pero ya, bo no por pega chir. Anto esei ta pa pa tur hungadó mester sa e koe si. Pasobra no mester tur hungadó pa e laste wega. Sigur, sigur. Tin dos kara nobo den selekshon, Fonville ku Paulina. Kon boso a risibí nan? Kon boso a mira nan den e promé trainingnan? Nos no nos no a traina hopi e promé dia ku nos a yega nos ta ta mas tiki kon herstel. Anto e ayera nos a nos a train ya basta fuerte. Bo ta mira ku nan tin potenshal tambe. Nan nan a drenta den e grupo manera tur otro hungadó a bini. Nos a tuma nan ku un kurason abrí, ku un kurason kayente. Anto nan a sinti e dushi vibe di di Kòrsou. Ke men awe mi ta sinti un un karta ku nan, anto mi tene nan seka na e grupo, anto ya mi ta kere tur tur un odó ku ku bini ta sinti e e e dushi vibe ku no tin. Leandro, pa abo awor aki, bo ta aki nan na 180 minuut pa yega mundial. Dia bo a yega, Papia di mundial tabata un un, laga nos bisa asina, un crimen pa djis pensa ku nos por yega mundial. Ki bo ta sinti awoki ku abo por enkabesá selekshon di Kòrsou hiba nan mundial? Djis seka bo san ta djis den bògt. Ya, koe ta un un nèchi pregunta. Mi ta ya mi último dos tres weganan ku mi ta hunga na na mi team. Komo Kòrsou. Anto esei ta mi ya semper mane mi ta hunga lastu par di weganan tambe bo ta hunga ku un pensamentu mane amo mi no por haña un leshon awoki pasobra tin do wega masha duru mi ta bini do wega nèchi un koko no por logra ku nos a kuminsá fe hopi hopi tempu pasá. Ke men ya e koe mi no mi no por duna bo un un responde direct riba dje pero e e gevoel ku mi tin awoki ta un koko nos ta hopi seka anto ta manera bo bisa shen ochenta minuut mas ku por ta bo bo ta haña tempu extra tambe pero e shen ochenta minuut ai nos tin ku duna tur ku ku nos tin pa nos logra nos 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 meta. Sigur sigur awor bo mensahe pa Bo pais, bo isla, bayendo e wega di mañan kontra Bermuda. Mi mensahe ta, ya, nos ta bai p'e, nos ta bai p'e, manera nan nan tur hende a bisa, nos ta tur tur kuné, nos grupo tin un un kaminda ta yega mundial. Anto nos tin nos tin dos dos kos ku ta para no pa no yega, ta Bermuda ku Jamaica. Kema nos tin ku sali gana Bermuda, despues focus tur ku tin pa nos por gana e lastu wega. Asina men mi mensahe ta nos ke bosan steun, bosan steun nos manera bosan a steun nos semper, anto nos lo duna tur ku no ku nos tin pa nos por yega mundial. Sigur sigur. Mi ruman mi no ta kita mas tempu fi bo, mi sa ku bosan tin un planning hopi strak awe. Duna tur hende tur klase di éksito, deseá tur hende éksito pa nos, pasobra mesun kos ku bosan nos tambe aki na Kòrsou ta bibando kada un sekònde, kada un minüt, pasobra ta historia nos ta bai skibi, anto historia nos ta bai skibi huntu komo pais Kòrsou. Sí, sigur, sigur ku sí. Danki mi Masha abi. danki. Bon, Esei danki. tabata nos kapitan di selekshon nashonal Leandro Bacuna direktamente for di Bermuda. Nos a kombersá un ratu kuné mirando ku nan tin henter un planning pa awe pa nan sosegá pa despues sigui ku e preparashon pa e wega di mañan seis or. kontra Bermuda, un wega klave ku nos selekshon ta bai afrontá. Manera Leandro a splika bon kla, laga Jamaica para un ratu. E enfoke mester ta 200% riba Bermuda. E tres punto ei ta mas importante awoki ku e punto e lokual ta bin kontra Jamaica. So si bo trompeká awoki, Jamaica ta bira un otro un kos ku nos no ke. Gana awoki, anto manera Leandro di ku prekoushon, evitando ku nos hungadónan ku tin karchi daña karchi, anto saka e tres punto. Manera nos ta bisa na bon pamiamentu, stijf stijf, bai rumbo ku Kingston kuné, anto bai bai skibi historia na Kingston, Jamaica. Ban un break kòrtiku kòrtiku. Den bullpen nos tin nos analista Nathaniel Welleman ku nos ta bai papia kuné riba selekshon kiko nos por spera mañan den e partido kontra Bermuda. No bai niun kaminda mas di nos selekshon un bes. Bida ta move lihé i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Mi casa awor. I nos ta e bek prome ku nos 30 mesora den kontakto ku Nathaniel Werleman nos ta ta yama danki na Rutly Plata ku a a splika a duna nos e wake up call. Nos ta muchu ansioso no e wega mañana ta ocho or no seis or bo debe bisa ocho or di anochi ora lokal na Kòrsou Kòrsou kontra Bermuda. Awor si nos ta bai drenta den kontakto ku Nathaniel Nathaniel, Nat mi ave, kon nos ta? Bon tardi, bon tardi mi ruman, kon ta ku bo? Nos ta bon, nos ta bon aki banda, mi ta spera tur hende tambe ta bon ahi banda. Bo ta manera kontentu, bo a gosa lokual Leandro a papia hoy? Eigenlijk si wa, eigenlijk si, mi mi ta, el a na mi un hopi bon gevoel eigenlijk, el a na mi un hopi bon gevoel, ma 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 ervaar, ma ervaar lokual ku el a bisa, ma ervaar hopi hopi positivo. Un kos ku ta hopi importante ku mi ta haña ku el a bisa ta ku legu mai Jamaica waki, legu mai Jamaica waki focus riba Bermuda paso mi mi tambe ta sinti mi tambe ta hopi riba social media mi tambe ta sinti mi ta mira ku hopi hende ta bezig ku Jamaica nan ta bezig pa selebrá nan ta bezig pa harma kos. Tur e konai ta hopi great, tur e konai ta hopi great, pero Ber un ta un bo no a hunga e wega kontra e Bermuda ainda. Anto esei ta bai bira e wega di ku ta eigenlijk por ta e wega mas dificil paso Bermuda ta un ta juist e team chikinan ta e teamnan ku ta bai duna bo mas tantu dolor di kabes. Dus hopi hende ta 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 wak. Anto pensa pa ki ta bai pasa despues di Jamaica of e dia di Jamaica kon nos ta bai Jamaica. Ban wak Bermuda prome. Mañan, Bermuda. Juist, juist. Wak, tin un noticia ta sali for di Bermuda cu tin chens cu algun di e hungadónan ta hunga nivelnan mas abou na Europa, Inglatera, por ta nan ta bin anto cu nan ta haña nan ta buta hungadónan amateur. Ken, ya, otro punto cu ta duna bo manera speransa cu e wega ta bai ta fácil, pero manera bo a splica, ya, nan no tin nada di busca mas. Un kos so nan nan por hasi ta stroba, anto ya anto nan ta na kas ku nan hendenan aunke no ta hopi hende pero nan por hasié difisil pa nos si. Wak, kijk, un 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 WK kwalificatiewedstrijd, si nos ta papiando di un WK kwalificatiewedstrijd nos no por papia di fácil, fácil no ta besta. Den un den den un den den hoog niveau. No ta no ta importa kontra ken bo ta bai hunga, no ta importa unda e hendenan ta of di di unda nan ta, ta djesun hende kontra djesun hende anto un bala. Si nos hasi lokual ku nos tin ku hasi ku e kalidat ku e kalidat ku nos tin, tuurlijk nos por verwacht un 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 positieve uitkomst. Pero alsnog bo tin ku hasié. E kos no ta pasó bo tin un team mas mion of pasó nan ta bin ku amateur bo ta bai gana. Bo tin ku hasié. Anto e vorige wedstrijd tambe nos a mira kaba nan ta tin nan otro hungadónan of nan ta tin nan hungadónan titular pero nos a mira kaba ku ineens aan de einde van de wedstrijd kosnan ta un tiki manera shaky shaky tòg. E koe ta wegi bala. Nos no por pensa pa Jamaica. Nos tin ku pensa pa mañan. Nos tin ku wak, nos no tin ku wak ken ta bini. Nos tin ku wak ku ta amateurnan ta. Nos tin ku wak ku ta djesun hende kontra di djesun di nos. Si nos hasi lokual ku nos tin ku hasi, nos ta gana e wega. Pero nos tin ku hasi lokual ku nos tin ku hasi promé si. Osea otro kos ku mi a gusta Leandro, anto i nan bo ta mira ku kon el a el a madurá, kon el a e ta ègt e e e e aanvoerder di nos selekshon, e lider. Ora mi a puntr'é di e e karchi helnan, pasobra e ta un di e seisnan, si nan haña hel kontra Bermuda, Nan ta nan no ponga kontra Jamaica. Pero m'a mira kon e ta splika wak, weki bala tur kos por pasa pero nan tine anto nan no ke pa pasa mesun ko ku Gold Cup. Bo ta kòrda e ultimo wega di groepsfase kontra Gold Cup nos no ta tin nan e ni su ruman. Anto awoki e mes a sali papia ku su ruman splik'é ey nos no por pasa den mesun kos atrobe nos tin ku hunga kontra Jamaica met volle kracht ken tur hende presente. Yes, anto tur rason, tur rason e tin. Paso ta dos hungadó ku e laatste weganan kijk, Bakuna Grandi ta ya vanaf begin af aan e ta e ta un dje hungadónan titular. Bakuna Chikí moest eventjes wennen, nan ta put'é riba otro posishon, nan ta put'é riba dies, nan ta put'é tal. Awor aki e laatste weganan nos a mira ku e ta ku ta ku e ta hungando den su ròl favorito cual cu ta box to box anto bo ta mirando cu e ta e ta e hungador cu nos ta ke p'e ta dus ta mas tanto ainda awaki cu nos tin cu nos tin cu spera cu nan no ta coge un cachi mañan paso nos mester di nan tur dos for di Jamaica si. Si, si, sigur, sigur. Awor si, awor aunke ta ta un train, wak, un dia di training intensief ta tin, ayera nan a train dos bia mainta cu anochi, Ainda nos no tin bista ken lo hunga den e kas aki. Pero si abo ta tribi di bisa maske ta e hungadónan ku bo ta kere souwisou ta bai ta den e basis pa Advocaat mañana. Bo ta ken abo lo bisa lo ta den basis souwisou? Ja, e ta eigenlijk fácil, e ta basta fácil. Eigenlijk sí. Ja, Advocaat no a pèrdè. Advocaat no a pèrdè, dus keeper ta bai ta Roon, rechts bo ta bai tin Sambo, Jurien ku Obispo, kual ku Obispo tambe su foi si dor di dor di su di dos wega nos a mira ku ta e Obispo ku nos ke mira, Jurien Ta hungando fenomenal e laatste weganan aki den den Central. Links bo ta bai tin Floranus bek ku a kabi bin fei un schorsing. Floranus ku semper ta hungando su weganan ku ya bo no tin last di dje dus no tin un motibu pa kambia esei. Su middenveld ya Bazur a kai afó. Nos ta pensa por ta ku Bazur ya Bazur a kai afó Felida tei dus konveniencia e dos bakunanan. Voorin. Mi wak bo. Ya. Esun ku ami ta kere ku ta ku ta esun di mas sigur ta Kastaneer. For de rest e ta bai bira un tiki puzzle paso mi ya mi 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 tin Mi tin mi pensamentunan, mi tin mi pensamentunan ku ya rechts lo mi ke kuminsá ku ku un Noslin, lo mi ke kuminsá ku un Noslin, anto links lo ami ke kuminsá ku un Antenessa, paso bo tin mas bo tin mas grip riba e wega. Dus paso e ta bai bira un wega ku nos ta bai haña hopi ruimte, òf ya hopi ruimte riba nos eigen helft, nan ta bai zak in, dus Bo no mester bai perde bala hopi. Dus nos tin ku sòru pa nos tin e hungadónan dilanti ku por wanta e bala anto creer algu gewoon vanuit de laatste línea. Juist, juist. Mi tambe, mi tambe ta kere den algu similar na bo. Sigur liña defensivo, keeper, bolante, mi tambe ta kere 100% ta asina. E kos ta keda den atake. Kiko, pasobra Dirk awoki tin opshon. E tin opshon diferente tipo di hungadó tambe. Por ehèmpel un Bo tin Hansen ku awor ki despues di e problema ku schouder e ta tin bia e ta mustra 100%, bo a agrega Paulina ku ta hungadó, ya e ta un nuebe pero tempu e ta ta hunga pa USV Hercules di amateur futbal na Hulanda e ta ta hunga komo buitenspeler tambe, Antonese, bo tin Kenji, bo tin Jurl, tin opcion, anto mi ta kere tin un bai wak ku e ta fabrica esaki, kordando bo ku Tahit no tei pa e wega aki, ta trahando hopi duru pa Tahit por ta fit, e haña ok i luz berde di su team aya na Inglatera pa e por bula bin pa e wega di Jamaica, nos no por konta ku Tahit pa e wega aki. No, ya, esei ta algu ku nos a sa delantá kaba, dus nos no mester bai verwacht esei. Ya, a bisa delantá kaba ku por ta den e lastu wega e ta bai tratu, e ta bai hunga su dos pa tres minütnan. Pero un kos tambe ku mi ke ku mi ke kart an, kual ku ta hopi belangrijk, ta hopi hungadó nos tin ku ta hungando dilanti, anto kasi tur nos hungadónan ta bèst wèl in vorm. Mesun kos ku un nòmber mi sa tende hopi pero a Gianni Marta tin mane un tres siman, tres pa kuater siman ku ta hopi bon bezig. Bon golaste tambe. Ku ases ku gol dus nos tin hopi hungadó anto tin hopi hungadó por hunga riba diferente positsi. Dus mane un un Hanse bo por kuminsá ku un Hanse tambe den spits. Bo por kuminsá ku un Hanse tambe links, bo por kuminsá ku un Hanse rechts. Un Adjani por bai hunga links, un Adjani por hunga rechts. Antones por hunga links ku rechts, Castaner por hunga tambe por hunga rechts. Dus nos tin hopi opshon, nos tin hopi opshon. Anto ya, ami loke ami loke ègt mira kiko Dick ta bai disidí pa mañana. Ja, juist, juist, interesante. Nos ta keda den kontakto. Ban spera, ban spera trabou mañan e prome stap pa marka historia den e kaso aki. Na danki, nos ta korda bo tambe pa tur subi retnan sosial, sigui Nathaniel Werleman, sigui Middencirkel tambe, su podcast tambe di futbol kaminda ta papia di diferente topiko, nos selekshon, futbol hulandes. Mesun kos ke ta papia ku nos e ta papia nan tambe enton tresiendo hopi bon kontenido tambe den e kaso aki. Mi yabe kuminsá thanks a lot enton nos lo keda den kontakto. Manda un saludo pa Timmy. Ja, mi ta spera heel veel geluk, heel veel, heel veel, heel veel geluk voor, voor de selectie van Curaçao. Mi ta steun Kòrsou tot en met. Lo mi tin hopi gana di mira nan gana. Anto pa despues nos bai wak ki nos ta bai hasi kontra Jamaica. Manda un saludo pa Temi, Temi a tende bo, el a tende bo bo analisa. Temi bo ta mira, mi ta pa Kòrsou tambe mi ruman Steven. Gran ta mi ruman. Nos a keda den kontakto. Esei tabata Nathaniel Willerman, nos a kombersá kuné riba nos selekshon, hopi interesante. Pero kos ta keda kayente den kayente wega, esei ta e nòmber tò. Nos ta bai pa pitcher ganadó awoki. Nos ta bai pa un break ora nos ta bai a Kevin Kelly ku a bria yera riba montíkulo pa Indios del Boer na Nicaragua. Nos ta bai kombersá kuné tambe. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña sin. regalando mas ku 50 mil florin na premio. Entre otro, pasashi i estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frishider, kama, bon di gasolin, bon di kuminda i hopi mas. Premio prinsipal, un outo Kia Picanto. Buska bo korant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw i partisipá pa bo ta den. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei t'e poder di por skohe konsiente i sin límite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na 432 3000. Banco di Caribe. Mi casa war. Ya ta? I nos ta sigui den kayente di wega awor ki nos ta bai, nos sali un rato futbòl, nos ta bai awor ki pa beisbòl. Kaminda nos ta bai tira un bista riba beisbòl invernal nikaraguense ayera kaminda e pitcher yu di Kòrsou, Kelvin Kelly, un hende ku un nos promé invitado den kayente di wega. Nos ta bai wak ku nos ta drenta den kontakto awor aki ku Kelvin Kelly. Ayera Kevin Kelly a bria pa e ekipo di Indios del Boer, kaminda el a tira seis inning i dos tersio, permití apenas dos i dos kareda pa bai ku e viktoria pa e ekipo di Indios del Boer. Anto nos ta wak ku nos paña Kevin pa nos kòmbersá kuné. Obiamente el a kuminsá temporada sumamente bon pa e ekipo di Indios del Boer. Esaki ta su di dos viktoria kaba e temporada aki. Den e kaso aki el a gana E prome e wega inaugural pa e ekipo di Indios, disculpa, pa e ekipo di Indios del Boer, anto awor ke el a gana tambe e di dos wega ke el a picha kaba e temporada aki. Nos ta warando pa nos haña nos tine na liña, pero e tin ku kabe decha e konekshon pa nos por kombersá ku Kevin Kelly obviamente pa loke ta trata Indios del Boer y su actuacion ayer anochi riba monticulo pa e ekipo di beisbol invernal Nicaraguense. Cordando bo tambe cu pa cualke informacionnan cu ta trata deporte local y tambe internacional bo tin mira riba bo pantaya o aki mes ta pasa e ticker caminda nos ta trece esaki tambe cu ya bo tin tur informacion relevante di deporte cu bo por Mira, tanten nos ta ama ku e programa, anto asina bo bo no por pèrdè nèt nèt nada pa loke ta trata deporte, pasobra bo ta haña kontenido durante e programa i tambe e kontenido ku bo mester riba e teker ku bo ta mira pasando riba bo pantaya den e momentunan aki. Nos ta bolbe purba wak i wak ku nos ta kedando kla ku Kevin Kelly. pa nos kombersá kuné den e kaso aki pa nos wak sigur ku e tei ora nos djis double check double check awor aki ku nos ta in'e bon aktuashon p'e ayera manera mi a bisa bo el a tira seis inning dos tercio permití dos hit den e kaso ku el a yega di seis inning tirando un blankeo pero den di shete inning el a permití un hit un horon anto den e kaso aki esei a a stroba pa e por a sigui pero tòg seis inning dos tercio sólido pa e ekipo di pa e ekipo di Indios del Boer. Awor ki si nos tin Kevin Kelly pa nos bai kombersá kuné. Ban wak awor ku nos ta hia pa nos bai kombersá kuné riba su aktuashon ayer anochi den beisbòl invernal di Nicaragua. Nos ta purbando, purbando, purbando. Si no nos tin ku bai awor aki. Ban ban wak ku nos ten. Kevin, felis dia, kon ku sta? Sí, felis dia, Carl. Is het goed rustig? Nos tei, nos tei. Si bo por djis bira bo telefòn horizontal ya nos por mira bo mas mas mihó tambe e ora den e e kombersashon. Sí, awor sí nos tin, awor sí bo ta completo, completo. Picha ganador. Nos tin wak picha ganador, no. Kon bai ayera den bo actuacion? Ba tira bon, ba yega, bo ta tirando un blanqueo den di shete inning pa permiti hit un ron, pero seis inning dos tercio, permiti dos hit dos careda, ta un tremendo actuacion kon bo bai bin si. Sí, no, no, a bai bon ayera. Sa e prome dia no a bai manera of e prome wega no a bai manera mi ta ke pa colmo contra di tren tambe dus dus ya mi mester a haci ko bon anto a resulta den seis inning y dos tercio ta tirando un perfect game te cu ora cu Nadal mi a hit ey dus ya. Pasa ku nos den e dos weganan te ainda, obviamente ayera mas mihó, pero kon ku bai bin e promé wega, ba kuminsá un tiki tambaleante, pero ba tira despues par i sero pa tende bo ekipo den wega, manera nos ta bisa na bon papiamentu, ba pèrta brasa, anto tòg ba bai ku e viktoria pa e ekipo di Indios. Sí, no, wak, e promé wega Pero e gainan aki konosé mi aki bannan, dus nan tabata sinta riba mi cutter ku slidernan, dus mi mester a improvise un tiki. M'a papia ku Sulbaran tambe, e ta mi coach privá. Anto m'a splik'é kiko a pasa den e promé wega, el a duna mi un par di tips, anto ku a resultá ku den e di dos wega si a bai mihó. Anto ayera kiko kiko a tabata mihó, si bo por bisa nos kiko tabata mihó ayera kompará ku e wega di e promé wega, e wega inaugural pa bosnan? Ah bon, mi a ataká e zona un tiki mas, pero mi a purba usa mi armanan, bo a bisa mi armanan mortal un tiki mas lat den wega. Dus pa mi sa normalmente slider cutter ta mi balanan ku mi gusta tira ora ku mi ta den problema. Pero ayera mi a kuminsá wega tirando mas kambio ku ku kurva ku a pone ku ora ku mi a kuminsá tira mi cutter ku slider e kos a bira un tiki mas fásil. Pa awor aki, pa komo Indios tambe ta un ekipo ku ta buskando pa ya titulonan den e beisbòl invernal. Kon bo mes haña e aña aki ta kanando pa bosnan komo ekipo te ainda? No, e aña ta bayendo bon. Nos tin ku kai den un mihó ritmo bisa batiando. Anto e bullpen tin ku ta un tiki mas strak bisa ku nan picheo. Esei ta e mihó manera ku mi por bis'é. Pero atrobe nos ta na komienso di e temporada, anto manera nan ta bisa no manera bo kuminsá ta manera bo kaba. Dus pa mi ta mas importante tur hende kai den ritmo pa mid season pa pa end to season nos ta ready to go 100% pa playoffs. Sigur, anto ya, mane mesun kos ku abo nos tin por ehempel un Ademar Rivera tambe huntu ku bosan, mane bo di e batanan tin ku sigui zona. Pero awor esaki, kon na Nicaragua nan a eksperensiá e echo ku a kanselá Copa America? Pasobra ta tin preparashonnan, un par di hungadó ta tin ku biaha bai hunga e Copa America di beisbòl. Pasobra ya obviamente nos na Kòrsou tambe e tabata un baño awa friu pa e hungadónan ku ta preparando. Pero na Nicaragua kon nan a eksperensi'é? Mi ta bai ta honesto, mi no a puntra e homennan erover. Esei ta un bon pregunta pa mi bai puntra aki rato si, pero ya, komo un hungadó di beisbòl kada turnoy ku para ta laf no. Pasobra bo ke hunga tur tur bisto turnoy posibel, dus mi ta imaginá mi mes si ku pa nan tambe ta men kon. Pa pa bos pa mi ta kòrda den e programa nos ta tin bo akinan, anto ba bisa ku tabata tin mester di un par di mehorashon na e fasilidatnan aya na Nicaragua. Ta kos ku nan a traha kuné traha riba dje awor ku bo ta bèk? Sí, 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 sí. Ainda mi no a bai vèlt di Chinandega, pero di lokual ku mi a wak riba televishon, nan a hasi algu ei. Bisa na tren tambe nan a drecha vèlt un tiki mas mihó pone klei riba montíkulo ku ta hopi importante pa nos pichernan. Pero atrobe kos ta kosnan ta mehorando aki banan, nan ta spera ku sigui asina tambe. Sí. Awor aki e aña aki esklusivo lo bo ta habridó, bo a papia ku bo manager, bo coach picheo kaba ku bo ta keda habridó so òf Bo tin plan si mester pa bo fungi komo relevista tambe? Ya, ami ta un gamer mi ta no. Mi ta ga vanuit voelen, mi ta starter te ora di playoffs of final ku mester di bini for di bullpen. Mi ta bini for di bullpen, pero te ku awoki gewoon abridó. Sigur. Ki dia bo ta planea pa abri atrobe? Sintera djadumingu. Djadumingu. Ken bo san ta enfrentá? Ha! Esei ta un bon pregunta. Ora di a yega mas serka mi ta wak. Probablemente segun mi awor ki ta fe kabesa awor ki segun mi ta Tigres, pasobra bo san di bai topa Tigres e china den e weekend aki no? Hopi chance Tigres si, hopi chance. Mi habi éxito pabien Pabien atrobe ku bo bon aktuashon, manera di bisa bolbe purba ripití anto pa e aña ke bo bai bon den e kaso aki. Awor mi puntra bo esaki, promé bo bai pasobra aña pasá el a pasa kaba, si resultá ku bo tin un, mi ta bisa algu aki, Venezuela, Repúblika Dominikana, bo ta bo ta abrí pa bai bai esei atrobe òf bo tin ku pens'é promé? Ki bo ta hasi si bo tin si Repúblika Dominikana òf Venezuela bèl? Osa, es di un tiki difícil pasobra mi no ke ser reporter aki, anto mi a bai laga nan un bia kaba, dus ta difícil pa mi bai laga nan, pero si hende bin ku un bon oferta, ya, e kos aki ta business e kos aki ta, dus nos tin ku gewoon sigui. Sigur. Mi ave, nos gaba sosegá despues di wega djayera. Danki pa bo tempu, anto pabien atrobe di e bon aktuashon. Danki, danki. Ey, enton danki pa ti mi riba e show atrobe, Carl. Sí, no, danki na abo. Esei tabata Bon. Kevin Kelly, pitcher ganador ayera den beisbol nicaraguense. Bo mes por atende di su actuacion ayera, bon actuacion, seis inning dos tercio. Lega te den di shete inning un perfect game, el a permiti un hit, un horon, pero seis inning dos tercio, dos hit permiti, dos careda pa bai cu e victoria pa Indios del Poer. Ban pa nos lastu break, ora nos ta bek e amigunan di basketball ta bay disfruta pasobra nos ta bay papia ku Patrick Dania riba e landscape di NBA. Nico a perde trabou, LeBron ta regresando, Luka ta guiando ekipo di Lakers, Joker ta hasi manera ke atrobe den NBA. Amo hopi ku bay papia ku Pat. Un break, djis nos ta bek. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, Pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frishider, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Buska bo korant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw i partisipá pa bo ta den Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei t'e poder di por skohe konsiente i sin límite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na 432 3000. Banco di Caribe. Mi casa awor. I nos ta bek ku den kayente di wega nos bai sere bunita paso nos ta bai sere ku basketball NBA obviamente na Kòrsou nos tin hopi amante di basketball nos ta bai papia ku nos analista nos insider di NBA Patrick Dania Pat Felis dia kon kos ta. Mi tende ta seka bon Nico a bin buska trabou. Kon ta Carla aki banda ta kos ta bon kon ta ku bo. Nos Ai te, si nos te. Nico Nico ta buskando trabou aki inderdaad. Si oh. Pero ban kuminsá ku Nico Harrison. E hòmber a pul ya dame mi asina aki. E tabata esun ku tabata tin ku pul e trigger aña pasá pa e trade di Luka Doncic pa Lakers hopi reklamo. Pero na final di dia, aunke ku aña pasá ame aña aki den draft nan e Cooper Flagg, tur hende a kere ku ey kos ku pa ser stashon, Mavs ta, nos a papia den un par di siman pasá ku Mavs si nan ta salú nan por kompetí, pero e no ta e kaso, Mavs ta un di e pió teamnan den Western Conference, anto riba dje Anthony Davis no t'ey. Abo ta haña ku Nico Harrison meresidamente a pèrdè trabou? Of taba e tabata e fall guy di parti di upper management anto ku ownership ku a ku a duna ok den prome instante pa e trade di Luka. E tabata e fall guy, e guy ku a tuma e e e kastigu luma di e trade di Luka. No, si nos kuminsá fei bai un tiki bek, O Sean Serania, e insider di NBA a sa a buta afó ku tur hende ku ta den organisashon ta sa di e trade aki. Mi sa si bo ta kòrda masha bon aña pasá nan a bisa ya Kidd no ta Jason Kidd no ta sa masha dje esaki, pero a sali afó ku tambe ta den ku a ku a duna akort ku ta sa di e situashon aki. Mi ta kere ku Ya, nos tin un par di yavi den nos WhatsApp team eh, group ku ta conspiracy theorist. Nan a bisa NBA tambe, NBA tambe ta esun ku ta kulpabel. Pues imposibel di tur kos ku ta pasa, un 1.8% Mavs ta tin pa haña Cooper Flagg. Nan a hañ'é. Dus nan ta pensando te ainda ku NBA ta tin un, un, un kos pa yuda pa yuda Lakers. Anto pa yuda pa yama Mavs danki nan a duna Cooper Flagg. Pero sin wega sincero ya mi ta kere ya Harrison ta e fall guy. Anto e situacion no ta ta no ta ta ba handlebar no ta ta pa handle mas. Pasobra tin rumornan tambe ku ta sali ku e team no no ta por ku e preshon. Tur wega tur wega na kas nan ta tende fire Nico esei ta e úniko kos ku ta sosodé. Nan gana òf pèrdè fire Nico ta ta e kos. Anto e hungadónan ta ta hunga bou di preshon. Mi ta kere awoki si. Papia bo, papia bo. Mi ta kere si me si e si ku mi Mavs awor ta tres i ocho, tres ganá, ocho pèrdí. Mi ta kere si e ta net otro banda, Nico lo ta tei ainda. Pero ya bo tin e injury di di Kyrie, AD. Dus einan e e situashon no ta masha bon. Dus nan mester hasi algo awor aki. Awor ku Nico Harrison ta kanando ta bai, el a kana bai pafó fe trabou. Mavs ta den un situacion cu bo por salba e ekipo ainda den un futuro cercano, paso ah Anthony Davis no t'ey, Kyrie no t'ey, esey no sa, pero bo tin realidad tambe, Dereck Lively no por keda healthy, como di Splash Brother no ta Splash Brother mas, como di bisa Klay Thompson. Klay Thompson no ta Splash Brother mas, the man can't shoot no more. Ki bo ta ke bo ta kere por skapa e situashon di Mavs aki den futuro serkano ke e temporada aki mas ke bai buska un play in? Mi ta kere e situashon di di Mavs aki nan tin ku nan tin ku purba ku AD un aña mas anto despues purba di trade e pero e situashon ta birando dia pa dia mas fervelo want AD no por keda healthy anto segun mi den binti binti seis binti binti shete AD tin un player option di kasi 62 miyon. Dus yung otro team no ke bai no ta bai acepte paso ya nan sa kaba e ta bai acepte 62 miyon ai hunga 30 wega pa aña ya dus i na e situacion ta birando un poco vervelo pero manera mi a comprende cu otro aña of e aña cu ta bin aki den NBA e draft uh, ta hopi deep dus einan tambe uh, mef por purba di move pa nan haña un player mas pa hunga hunto cu Cooper Flagg. Anto ami lo lo bisa Kyrie keda rustig, keda trankil, sinta un aña mas, anto laga nos bin otro aña duro atrobe den pa purba di kompetí. So AD, ya, AD uiteindelijk mi ta kere e nan mester trade pa purba haña sikiera un first pick ku un par di seconds ku nan por tin algo pa futuro. Pasobra manera team ta bayendo awor ki AD kai afó, bo no tin nada mas p'e. Ken segun bo e ora ei Mavs por sali for di un laga nan ta proyectando pa nan ta un contender for the title bai cay te un ekipo den un full fledged rebuild. Si, si, manera ta mustra awor ki ya, ma, ma spera un tiki mas di AD. Pero ese no ta resultando awor ki ta biniendo pi, anto e tin un, eh, e tin un Achilles eh, injury. Atrobe. Anto ya, mens, ya, mi tin experiencia di Achilles, momento ku kuminsá bira vervelo, e kibra, bo ta un aña pafó, dus anto ya, AD awor ki tin 32 aña, dus e ta net despues di su piek. Dus ya, Mavs tin ku kuminsá move si. Anto algo algo mas di ayera Patrick Dumont ya a laga no a bisa den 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 media pero el a papia ku un fanatiko ku ku tabata hopi rabia kuné ku te el a el a mand'é ya un ya el a mustr'é un dede anto einan ayera el e e fanatiko a bin pidi sorry tambe pasobra su tata a bisa hey Nan tin season tickets, su tata bisa, hey, bo tin bai papia kuné, anto, anto nan a papia ku otro, kalma kos, anto einanan Patrick a admití si ku e Luka trade, ku nos tur sa ei, ta ta un, ta un gran mistake. Sí, hombre. Papiando di Luka, pa Nico por buska trabou na Los Angeles, e ta haña trabou sigur mi ta kere. Sigur, Un sigur. ki, den ki ròl ku ta, Lakers ta haña un kopa e hasi, kere mi. Paso Luka Doncic n'e momentonan aki ta e kandidato numero un pa gana MVP. El a slim down e kurpa, better shape. A homber ki ta un walking bucket guiando Lakers sin LeBron. Luka. Ta kisas e mihó hungadó den basketbòl hoy por hoy. Sí, bo tin, bo tin Luka, Luka den e topnan, pero no lubida bo tin Shai, Giannis, Jokic, Wembanyama. Ma Luka, Luka ta mostrando ku tete gai awor den Lakers, anto esei ta realmente yudando ku Lakers ku a sali ku un di nan mihó startnan, ocho ganá i tres pèrdí, eigenlijk. Dus Luka ta mostrando bon, move bon. E tambe ta tin un par di wega ku e no hunga dor di leshon. Pero ora bo ora bo mira Luka hunga ta ta un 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 different game e ta trese. So te su su team tambe ta ta un tiki tent'é. Pasobra ta bisa no bo por donk tambe. Dus nan ta bis'é no koki ta AI, koki no ta koki kere. Dus Luka ta yama nan tur hater. Pero kos ta mostrando bon si awor aki ta ainda pa Lakers. Esei mi ke papia ku bo riba dje. Bo tin Luka, bo tin AR, Austin Reaves, LeBron ta bai kuminsá un par di wega pa rei in den G League huntu ku Bronny. Ora LeBron bini pa abo ama nos analista NBA fanátiko di Lakers, Bo ta kere LeBron mester sinta trankil i bira e third option ku hopi ménos di e bala den su man durante wega pa e ekipo di Lakers por keda drei? Paso, na mi punto di bista, si e bai mishi ku e duo AR ku Luka, e por desbalansá lokual nan ta hasiendo awor ki nan a krea den inisio di temporada aki. Ke bo ta pensa di esei? Sigur sigur pa ami mi sa di bo caba pero pa ami LeBron ta un dje un dje greatest player nan abo ta tenda bo ta bisa MJ prima pero pa ami LeBron ta un dje un dje mihó hungadónan ku ami a mira hunga um, mi ta kere ya algo di LeBron di base tempo awoki LeBron gusta hunga ISO. Anto ora Lakers kuminsá hunga ISO, nan tur ta para wak ki ta bai hasi, nan no ta defendé bon òf LeBron ta yega na un age tambe ku e no ta defendé manera ántes. No, dus p'esei mi ta kere LeBron tin ku bai purba hunga bintisinku, trinta minüt pa wega pa e nan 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 load manage, pero konosiendo LeBron, si wega ta on the line, e mester ta den. Dus nan tin ku bai wak un un load management kon nan por us'é si ku e por kuminsá kombiná huntu ku Luka, Reeves, nan tres huntu pasobra nan tres huntu riba vèlt no tin masha defensa. Anto bo tin Ayton tambe. Anto esun ku ta sakando kara tambe banda di Luka wak ta Marcus Smart ku poko dia Juist, na e ta en tin mi sabi mi dje. shete shete steal den un wega. Dus e tambe ta demostrando ku e su defensa ta ei te ainda. Dus esei ta yudando Lakers tambe un poko huntu ku ku Luka anto Reeves tambe ku ta tin su su hot streak poko dia nai. Dus mi ta beniut pa kon ora LeBron bin kiko ta bai pasa pero e ISO ya mi ta spera spera JJ tin algun tricks ke por usa pa yuda pa yuda e team sigui sigui presta. Awor ban pa e hungadónan di siman un ta Ya, Nikola Jokic pa ami ainda, mi tin Luka tambe hopi serka, pero pa ami ainda mi hungadó di basketball NBA Joker. Nikola Jokic a gana hungadó di siman huntu ku un kara ku mi ta kere nos ta bai tende, sigui tende di dje, nos tin un par di ratu ta tende, pero segun mi nan a yega komo ekipo tambe, Cade Cunningham. Cade tambe a gana hungadó di siman. Kua di donan aki ta ta resaltá pa bo den e den e siman tras lomba ku nan tur dos a keda nombrá komo hungadó di siman? Ah, Jokic sowieso ta sakando kara di di tur dos banda mi ta haña Jokic. Jokic a a presta mas tantu riba rebound ku assist ku bo no ta verwacht di un big guy dus esei esei tambe ta yudando ku Denver ta ta hungando. Kate ta ta bezig ta score punto hunto cu assist pero Kate tambe tin Jalen Duren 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 cu ta yudando awoki cu basta rebound dus nan dos tin Detroit awoki como e top team nuebe gana y dos perdi eigenlijk. Wow! Now ki mi amigo Nino Dunker ta scucha pidi ki om Pistons del alma, Kate Cunningham a yega pega, mi no splica. Y prome cu nos bay usa nos tin cu cera awoki show Brody some love. Russell Westbrook om cu un e triple double machine. Hopi kritika semper den su karera ku e tabata un chupa loko, e no ta e no ta kontrolá su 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 eksplosividat, pero ami mi sabi ku esaki ta mi opinion, por ta bosan ku ta mira òf pèt Russell Westbrook ta un top ten point guard all time i kidou e no mishi ku e top five. Mi no ta bai mi no ta tribi di bai top five, pero mi ta tribi si di bai top ten point guard all time di NBA. Russell Westbrook. Show Brody some love. Ay, no, ke show Brody love. Ay, no, No, Pat. no, no, mi no ta feel pa mi sa berdad, mi no ta feel no, Ay, so. no. Ja, mi Westbrook ta tin un mi ta tin un bad experience ku Westbrook aña pasá of un par di tempo pasá den Lakers. No, mi no ta mi sa ku e ta un guy ku bo bute hunga, e ta hunga 100%. Pero si bo ta volg e weganan tin bes de bes en cuando e ta hasi un par di play ku mi ta bisa e e Ja, Brody, bo tin ku rason, ta mi haciendo? tambe, pero ami ta pone E, top e, 10 e point nan ta guard all vervelen. time. No, pero, ja, mi sa ku nos bai ser así, pero top 10 all time. Ke tende ken, ken ta otro point guard nan Foi mi, wah, sowieso eigenlijk? Magic Johnson ta uno, niun hende por mishi kuné, niun hende, niun hende por Klopt. mishi ku Magic Johnson, uno. Bo tin point guard Chris Paul, bo tin ku hinka Oscar Robertson, Big O, bo tin ku hinka e all time assist leader John Stockton, bo tin ku hinka ya, bo bo por hink'é komo shooting guard, combo guard, komo e AI, the answer. Bo Bo tin ke mas fi kabesa awor ki prome ku nos bai. Pero eseinan ta mi grupo wak. Souiso Magic Johnson niun hende por mishi kuné na uno. E ta e ta e trendsetter. Pero mi Ja, ta pero tribi si ja. hinka Russell Westbrook den top ten di all time point Ja, guards. pero kora bo tin Isaiah Thomas tambe, Isaiah Steve souiso, Nash. Isaiah tur hende nan bo por hinka den. Pero bo no ken Anto Russell Steph, Westbrook. Steph, Bai pensa Steph, bin bek Steph otro semana Curry. nos ta papia. Ja, nos ta Pet, hopi papia. hopi danki. Nos ta keda den Danki, danki. kontakto. E na gosto un tiki Tá di bom, Carlos. NBA. Bo pensa, nos lo sigui kombersá den e dianan aki. Asina nos yega al Tá final di bom. otro edishon di Den Kayente di Wega, un programa interesante ku nos ta tin pa bo. Spera ku bo gosta di e programa. Ban mes, ban mes ori ori pa despedí, anto nos ta bisa ori te mañan. Ku poder di Dios.